Мин ийэм барахсана Александра Федоровна Васильева. Кини буолана 1935 сыллаахха хэттинньи 15 күнүгэр төрөөбүтэ. Мындаҕайы бөһүөлэгэр Мөҥкүүдэ диэн алааска кини киинэ түспүтэ. Онтон дьэ үчүгэй баһир киэҥ да киэҥ нэлэмэн алаас Амма өрүс үрдүгэр турар. Мөҥкүүдэ уонна Мындаҕайы уҥуор өттүтүгэр баар Амма уҥуор өттүтүгэр турар дэриэбинэ. Алаас. Онтум уонна бэтэрээ буоланан саҥатык дэриэбинэ буолла дии. Ол иһин буолана кини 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 олох хойутаан оскуолаҕа киирбитэ. 12 саастааҕар. Эбээм Муопур Өлөөнө диэн ааттаах этэ, хос аата. Кини буолана төрдүс кылаас кылааһы бүтэрээт даҕаны учууталлаабыта. Онтон эһээм буолана Сүөдэр диэн оҕонньор үйэтин сааһын тухары дьаамҥа сылдьыбыта. Онно буолана оһох тутааччы этэ. Аҕам буолана Одьулуун нэһилиэгин олохтоох этэ. Ол эбэтэ буолана олох билиэн иһиллибит алаас Баһылай алааһа диэн. Онтон көһөрүүгэ ийэм ыыппыттара. Ол кэнтэн кини ийэтинээн эргиллэн кэлэллэр. Уонна дьэ мин ийэбэр дуруускалыыллар. Кинилэр тапталлара ыраас сырдык этэ. Биирдэ даҕаны арбыт дэспэтэхтэрэ. Биирдэ даҕаны кыырсан турбатахтара. Бэйэ-бэйэлэрин наар харыстыы, бүөбэйдии сылдьааччылар. Уонна наар куруук аҕам сыллааччы. Һуура, һуура, маны хайдах гынабытый ээ? Диэн наар сураһар этэ. Аамастан улахан тугу билиэм проекторы проектыбыт улахан улахан боппуруоһу быһааралларыгар. Ону ийэбит мындыр буолан хайдах эрэ аҕабытын сүбэ таһалайан биэрэр этэ. Уонна иккиэн хос үлэһиттэр буолуохтара дии. Аҕам аны фуражир, кладовщик этэ уонна хомуньуус этэ. Таҥаралар дылы кини күн ыстаалына киниэхэ идеал этэ. Оттон ийэм буолана туох аҕабын хаадьылаан чэ коммунизм эһиннэ коммунизкыттан таҕыс не диэн хаадьылааччы ону аҕам ээ чэбэ кэлин хайдах кэлин буолуо билигин тахсыаххын наада коммунизм бүппүтэ диэн хаадьылааччы Үчүгэй баҕайы ону хайдах эрэ аҕам курутуйбут курутуйан ылааччы ийэм дьээбэлэйигэр хаадьылыырыгар. Ийэм буолана үксүн наар билим кини хаччы үлэтигэр сыстыбыт эбит. Ол курдук буона бухгалтердаабыта, счетоводунан да сылдьыбыта, уонна бу кооперативнай техникуму бүтэрбитэ. Туох буолан бухгалтер идэтин баһылаан кэлэн баран совхозка бухгалтерынан үлэлээбитэ, продавеһынан үлэлээбитэ. Дьэ ол кэнниттэн буолана кинини үчүгэйдик үлэлиирин иһин госстрах ыҥыран саайбыта. Ыҥырбытыгар онно дьэ пенсиятыгар тахсыыллыы госстрах үлэһитэ буолан дириҥ бу Чурапчы улууһун дириҥинэн бата кэрийэн дьону батын страховкаҕа угуйар этэ. Ол эмиэ дьоҥҥо сыһынна дьон дьон доруобуйатын уонна дьиэтин-уотун хаһаайыстыбатын били харыстыыр диэн. Ону буолана Мин аҕам ырыаһыт буолла дии. Дууһатынан ырыаһыт этэ уонна олохтоох дэриэбинэ кэнсиэрдэрэ наһаа кыттарын сөбүлүүр этэ, олуһун сөбүлүүр этэ. Ол иһин баҕана хайдах эрэ баай-баай үбүлүөйдүгэ бардахтарына уонна ийэбит тыл этэр. Оттон аҕабыт музыкальнай эҕэрдэтин тиэрдэр. Онно иккиэн аһаабакка олорор. Мунайга остуолга ыллаппатахтарына иккис остуолга аһаабакка олорор этэ. Ону буона мин билим буона эмиэ ыллыам инньэ мээнэ аһаабаппын ээ. Киһи аһаатаҕына куттаҕа үллэн хаалар, оччон диафрагмата ыарахан буолар, тыын ылар игириин. Ону хайдах эрэ аҕам кини үөрэҕэ да суох буолар, бэйэтин наһаа харыстыыр этэ. Уонна минньигэһин олох сиэбэт этэ, утахтары испэт этэ. Дьэ. Ити курдук сибээскэтин хайдара харыстаан ыллыан иннэ батын харыстаан бэлэмнээн олорор чөкөллөн олорор буолааччы. Ону уонна ийэбэр этэртим. Ийэ аттан паапаны ыллатаан да билигин бүгүн ыллыыр да аҕабыт диэн дима. Аны а ыллаан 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 диэччи. Ийэм буона оҕурукка наһаа сыһыаннаах этэ. Наһаа сыһыаннаах этэ. Кини буолана оҕусуну помидоры кыайа үүннэрэр этэ. Ону еще баттууһуур этэ. Өссө биирдэ кини буона соҕуруу нааһа дьабыхта дьэ выпускаларын кэмигэр сынньана барааччылар соҕуруу курортка ону иккиэннээх оннук сайын кэмҥэ дьэ оннук дьэ айаннааччылар. Оттон биирдэ ийэбит тугу эрэ хап-хара хиэмэн аны хайыыр ииннэр силиэс таттарда уонна дьэ рассада оҥордо ол арбуз бу арбуз эбит Арбуз сиэмэтинэн арбуз үүннэрэн турардаах. Наһаа минньигэс гына биир сентябрьга сиэппитэ. Первый сентябрьга. Аймахтабыт диэн бара кэлбиттэрэ. Вот мин двоюродный балтылары уонна убайдарым кэлэн амсайбыттара. Хастар бу оҕо мэйиитин хаҥаччы арбузтым минньигэс этэ. Сиппит этэ. Кинилэр буона 5 оҕону төрөппүттэрэ. Хаама улахаммыт буона убайбыт Василий. Кини буона авиация туйгун үлэһитэ. Онтон буона Сардаана диэн эдьиийим кэлэр. Кини буона үйэтин сааһын тухары эмиэ оскуолаҕа үлэлээбитэ. Кини эмиэ били отличник образования буолбута. Хардаана аннынан Дуня диэн эдьиийдээх этим, таҥаралаабыта. Кини уонна уркатты нин били баҕа бааһынаата балетная школа үөрэнин наһаа баҕара этэ. Ону хайдах ийэбит харыстаан дуу, хайдах эрэ ыыппатаҕа үөрэххэ. Кэлэн талбыттара. Ону эдьиийбин талан турардаахтарына уонна ханна харыстаан кинини ол оскуолаҕа биэрбэтэҕэ. Оҕолорун кими да көмчүлээбэтэҕэ. Барытын тэҥҥэ ииппитэ. Ону көҥүл биэрэр этэ миэхэ. Үксүн миэхэ кини көҥүл биэрэр этэ. Ээ чэ, мин бу идэни сатаан, ээ бу идэни сатаан үлэлээбиппин, үлэлээбэт эппин атын идэҕэ уһуйуллубуппун диэн бэйэбин өрбөй көрдөммүтүм. Ахсыс кылааска педучилищеҕа ырыа учуутала буоларга анаммытым киирэммин, ону музыкальное отделение үөрэммитим. Киирбитим баян тугар, уруогар, спеһим баян этэ. Онтон буолан ээ учуутал буолбат эбиппин, повар буолар эбиппин диэн. Тоҕо эн диэн ийэм тоҕо тоҕо оннук быһаарыннан диэбит буолана диэбитигэр мин эппитим. Инфляция буолаара турара. Хаддар оннук курдук этэр этим. Хаччы иһин уларыйаары турар диэн хаддар эрэйэр этим. Ол иһин буона астаах эйгэ чугас буолсуппун быһылаах. Эни кынан буона харбалаах СПТУ-тун бүтэрбитим уон ахсыс СПТУ-ну. Ону повардаабытым, ону кырдьык ийэм итэҕэйбитэ. Ээ, үчүгэй, үчүгэй, үчүгэй уолу туппуккун дьэ, тот сылдьар эбиккин диэбит. Онтон эмиэ тугум эрэ тиийбэт, тиийбэт, тугум эрэ тиийбэт. Инньэ гынан мин буолана, ээ, ийэ мин туох буолар эбиппин. Колледж культуры киирэммин ырыаһыт буолар эбиппин диэн буолла. Дьэ, дьон аччыктыыһыккын диэн. Аны чэ, хайыахпытын боруобалаан көрүүм диэн буолла. Михаил мэйдэспэт этэ. Билигин онон талдым бүттэ ин диэн батах этэ. Бэйэм суолбун көрдүбэккинэн наһаа көмөлөспүтэ. Аҕабын батаммын бу ырыаһыт буоларыттаам диэн Государственный театр эстрада театрыгар. Онтон биллэн туран үөрэхпин бүтэриэхпэр дылы колледж культуры 93 сыллаахха киирбитим. Онтон бүтэриэм хаҕана күн сириттэн күрэммитэ. Эмискэччи тымыра быстан. Гипертоник эбит. Ол сыл ыарахан баай сыл этэ миэхэ. Хастан охсууну көрсүбүтүм. Ону ол дьэ туораабытым иһин биир. Олох миин маанылаан баран көйгөлүүр. Оонньуурбун быдьыр курдук хайдах эрэ уонна минньигэс аспын быдьыр курдук. Толох булдаат тургутууну ааһыахха наада. Кинини тапталларын көрөммүн, кинини сыһыаннарын көрөммүн улааттаҕым дии. Улам гына ыал буолуум эмиэ кинилэр ыал буоларбар эмиэ кинилэр наһаа элбэх тугу билиэм билиини көрүүнү биэрбиттэрэ. Кэргэним хайдах аҕабар майгынныыр этэ. Майгытынан иһин. Тугу барыта сатыырынан, аккуратнайынан иһин бардын. Аҕам курдук киһи этэ. Уонна биир кэпсиибин да, оттон, оттон аастаҕа диэн. Гынан баран ханна наһаа Мин аҕам буолана саалаах саатын сүгэ сылдьан бултуур киһитэ этэ. Ону саатын ыраастыыр, атын бэлэмниир, үөрэ ыллыы-ыллыы атын бэлэмниир. Ону ол саата биирдэ тэстибэккэ кэлэр. Оо, өрүгүсээн иһэр туох хата баар буолааччы. Онон буола кинини кытта тэҥҥэ бииргэ сылдьар дьоно наһаа сөбүлүүллэр кини барарын. Кини барсарын. Ол гынан кини саатын бэлэмнээн бэлэмнээн баран булка киирсибэт этэ, а так астарын бэлэмниир этэ. Онно оннук ботуруоннарын туппут киэр. Ону билигин ас астыы буолан дугданы көрөр да, дьонун көрсөр, ону улем бана били өлүүлээн биэрэр буолахтар, бары билэстэр буолахтар диэн. Биирдэ иккиэн оттуу сылдьабыт, мин бугул түгэҕин ыраастыыбын, кини бугул туруора хайыыр. Кэбиһи кэбиһи да, кэбиһи кэбэ. Ону бугул түгэн харбааччы мен. Иккиэн шыбада кэпсэтэби, хайыыбыт туттан биирдэ этте. Ол сылдьан чича балыска. Мин билигин төрөөбүтүм этэ буоллар профессиональный ырыаһыт буолуом этэ дии. Кырдьык аҕа, оннук буолуо этэ. Ол гынан баран бата кэмнээх ээ диибин. Ол да хайдаах ин диэтэ. Онтон бириэмэтэ булла, бириэмэтигэр эн билин төрөөбүтүн те профессионал буолан баран мин хойут төрүөм этэ буоллаа дии. Хойут мин күн кэлэмин быһыйга түһ кииҥим түһүө этэ буоллаа дии диэтэм дьон. Ээ, кырдьыктаан. Оттон эн тоҕо урут ийэ дьиэм баран ылаайан баран үөрэммиттэр дьэ хандан оннукка ханамматаххын иин диэтэм дьону. Ээ, чол көһүүн кэнтэн көһөрү кэнтэн хаддаһананыахпыный. Ийэбэр эрэ көмөлөһөрө туох ханаа баара. Тыа оҕото муҥкук буоллаан дии. Ол кытта тыыла булахтара дии. Анда поняла, энчи барана кытта ыллаан заая дии. Атыллан, өшө батыллыын бытта, блин, совхоз сен туох суона иһин кэнсиэр ыллааччыгын дии. Аха. Мин кэнсиэрбин мин кэнсиэрбин миэ саппытын профессиональная сыанаҕа театр эстрада кэнсиэригэр кэм кэллэ диэн кэнсиэрбин кэлэн хаппытын бытта аҕаа диэбитим. На биир сыллаабытын дии өссө индиэбэр. Индиэнчи хаддар иһигэр үөрэ ханааччы. Антон манна эһиби хаһан да мөхпөт этэ сөбүлээбэтэ хараҕынан көрөн биһээччи. Оччоҕо биһи олох улаханы мөҕүллүбүт курдук сэмэлэммит кутаанааччы ой. Хатырык бөҕөтүн мин иһиллээбит. Хатырык урут өйдүүр хатырыкка иһиллиир истэ иһиллээмэ кистээн биһээччибин. Оонньуу баран баран умнан биэһэ бачча чааска кэлиэхтээхпин. Хойутаан кэлэ булам дии дьүөгэбиттэн. Иллэ Иирэ кими мөҕүллээччибин көрөөччүм. Хас чаас буолбутун билээн да дии. Оттон түкүлээччибин көрөм. Аны мана манан мөхтөөнө манан киирэ манан блин да аны мөхтөхтөртө манан киирэн манан тахсама. Нара курук нара мөҕүллэбин. Бачаклы мөҕүллэбин. Онто ийэбин наар ыллыы сидьэмитэ буоллаа дии. Киһини ийэн көрөн наһаа үөрүө этэ, ситиһиилэрбин истэн наһаа киэҥ туттуо этэ. Ото кэргэним, кэргэним кинотавр ылбыппын аа ылбыппар кини биэрбит аҕай кэргэним. Онтон кинотавр кэнниттэн то били белый слон ылбыппар эмиэ киним киним баар этэ. Кини суох этэ. Мин сөпкө гына турдаахпын биир түгэҥҥэ. Уонна оҕобут туох улаатан улаатан эрэр оскуоланы улахан кылааска тахса сылдьар кэмэ этэ. Үөрэнэр кэмэ этэ. Ону буолана икки кытыйаны биэрбиттэр миэхэ олох дьылҕабар. Биирэ олобуруолуһу дьаһаахтаах, ынаһааҕа, биирэ күлүмүрдүү турар хаччалаах. Туох иһин диэн, дьэ, албан аат иэн буолуон сөп, үп-харчы, атын дойду, атын дойдуга олохсуйуу да. Ону бана хайатын талаан диэн буолла, оннук түгэн баара. Ону бана токуйдаан-токуйдаан хаахтаах кытыйым буолбутум. Ону сыбаан-сыбаан баран быр-бааччы олорон быр-бааччы. Кыһыл көмүс кытыйан талбытым этэ буоллар, олоҕум атын буолуо этэ. Ол гынан баран кэмсиниэм этэ. Эдэр ийэлэргэ, оттон дьахталларга, далбар хотуттарга этиэхим барам саах кытыйаны таларда. Саахтаах кытыйаны. Онтон тутуу этэр кыам суох. Бэйэм сүбэм оннук.